APHLC long live! APHLC long live! J.I. Kathar long live! J.I. Kathar long live! J.I. Kathar long live! Kedamtang Jakong niphai 23 arni All Party Hills Leaders Conference thihek pen APHLC rat chari asong atum pen Diphu rongsopi abarim Rongpharpi Nokbe akumlin atovar komchen along kachesong padopon. Kachesongpon alamthe APHLC asongja atum pen kepachini ke Diphu town keparlo angkang along non kecharibom asorkar atum municipal akilik padode pensi ad hoc committee pangnidet. Laso alam langdam pulote constitution aron karkan asonsi BJP sorkar atum pemandetlo. Lasi prapjin pen municipal kilik constitution aron ateng pen padovek nangji pusi kachesong along klam along pen lamthe pachiniponlo. Pini dak kachesongji asai ta dengdeng tungte sitame keklem nangkok abang lahenlo je ilitum dak town committee election ningkan kethom pensi aphrang ke election kebibi. Sitame non ke ningkan kethom kali, ningkan pho pardet anta pini arni anta town committee election abangke dak Diphu detdetlo, East West Karbi Anglong ta bi-ai hedet. Laso apotsi nelitum pulo je democracy adet ke election kebi pen henlo rat ajakong kelong. Nga election le bibi pulote rat ajakong kalidetlo lake. Amethang atum jongjong kachingvai halabangso ajakong si che-en rong. Lasi democracy ka-murder labangso abang alangtum keklem apot rat aphan ilitum kapachini lapen labangso kapachini pen Karbi Anglong Autonomous Council lapen adunthu abang ilitum kup kejongpon ke lahenlo je Karbi Anglong along eviction keklemvek nangji athai PGR VGR along abangke eviction klemkle. Ladak abangke pulo police force ave lapen ilitum dak kaprek a-community pen kachehenoji mate one community base mathadet nang pusi alanglitum eviction haihedet pu. Sita non all over Assam along abangke hadak Muslim atum aphan abangke eviction hadak keklem. Te hadak Dhubri along ke communal kalilang ma. Sitame haladak abangke alangtum eviction klemdam bor-idet. Lasi labangso comparison Karbi Anglong arat atum chini nangji, Dima Hasao arat atum chini nangji. Lalo. La-anchot kalisi Sixth Schedule alongri along ke konamana akhei atum aphan longle peklongle pu chinilo aphi KAAC keja atum thedung thedung a-company jasemet Adani Ambani aphan longle kepek lake chokche. Lasi lahai a-company aphan peklongle pusi sodak pen pachini. Lapen Karbi Anglong arat akar-inai Hemprek kangthim det keja aron along ketok Article 244A prapjin pen pechu nangji puta kehang pedo. Mane pilo town committee election sitame non anta nangbibidetlo, latum ad hoc committee si sengsi non ta padobomlo. Sita lake democracy aron karkan. Lake democracy aron ke lake latum ke akengpak aron si chibikok lapu jo. Laso apotsi nelitum pini ning kangsamse sitame chepaklanglo lapen ke nelitum ke un-an pen labangso asai dengdetik alangtum klemkletik election bibetik ke nelitum non son arve ta chinilo, ar-e ta chinilo, nelitum chesongthip pensi nelitum arjapthip pensi dodunpo nelitum sitame. Akam deng nangkoklo atheke aron ateng pen ke town committee aron lapen municipal aron ateng pen ke ningkan kethom aphrang ateng ke de hala non law along ketok ateng ke ningkan kethom ana isi a-committee, town committee ba municipal keseng along kedo along. Non la aphi ningkan pho pebatlo pusi pusita nelitum aron theklonglelang labang ke. Sita jongsi ningkan pholo pusita non ningkan pho ta par-etlo. Ningkan kep ta kali thupo lo, ne pil ne election pedodedetlo. La apotsi nelitum la election pedovek nangji pu pu. Athema election kapedode pulo tangte hedi itum democratic adet ke he. Democratic adet ke election kapedode pulo tangte lake public atum a-mandate ajakong en-epin pensi la komatne atum, komatne pu nangkoklo latum ke. Aron pen kalidetlo ke, komatne atumsi solaibomlo la. Inglong aso alongle bang nangkithi adim antame pajok serak nangji. La-anchot kali Karbi Anglong along solar aphan dim klong peklongle pu lason pho kemang aputhak kepachunji aphan dharna kangni pen kachesongpon. News report, Harsing Ronghang, KTV News. J.I. Kathar long live! Adani Ambani aphan longle pek thekthe! Adani Ambani aphan longle pek thekthe!